Ryan Reynolds i'r entrychion tuag at Lewis Rees ar yr ochr draw yn neud yn dda. Yn ei sgwario ddi at Elliot Evans. Mae yna ddigonedd o le fan hyn. Vincent ar ochr y cwrt. Sam Jones yn rhydd os na. Sam Jones yn torri nôl fewn. Ac Vincent yn y diwedd ac am arbediad gan Will Fuller. Amergyd gan Vincent yn mynd i'r gornel ucha. Ac yr arbediad acrobatedd gan Will Fuller. Y bêl yn mynd dros ben y traws ac allan am gic gornel ar yr ochr draw. Lewis Rees ar croesiad. Tuag at y pennaeth. Unwaith eto. O, mae i gefn yr hwyd! Wel, Vincent ar peniad. Mi oedd hi'n ymddangos bod hi'n mynd dros ben y trawst. Ond mae i gefn yr hwyd. Tom Vincent yn sgorio ei bedwaredd gôl yn y gyngred y tymor hwn. Lang yn clirio. Neb yno yn y llinell flan i'r Met. Felly mae'n hawdd i Gammond i reoli. Hurford yn neud yn wych. Y bêl at Payne, at yn hanner cyfle fan hyn, a Demery mynd amdani, ac am gôl gan Caleb Demery. Wel, allan o nunlle, yn curo Alex lan ac ergyd wych ar y foli o ryw 5 llath yr hugen ac am ffordd i ddod nôl fewn i'r gêm. Hanner ffordd i fewn drwy'r hanner cynta, Llansawel nôl yn ddi, y Met 1, Llansawel 1. Hurford sydd addi ar yr ochr draw. Y croesiad, yr ôl-beniad gan Chubb. Edwards yn gallu clirio. Mae'n syrthio i Demery ac ychydig heibio'r postyn. Hanner cyfle yn syrthio'n garedig fyna i Demery yn edrych am ei ail o'r prynhawn. Y bêl ychydig heibio'r postyn. Craven yn syth nôl i ganol y cwrt. Mae'n hawdd i Llansawel i glirio. Jenkins oedd nôl yno. Edwards sydd dal yno. Sydd gyfle fan hyn i Ryan Reynolds ac yn tynnu'r ergyd. Heibio'r postyn, ac mae e'n gwybod fel sefyd i o leio taro'r targed os nad sgorio. Symudiad ar fainc Llansawel ar yr ochr draw tra bod Lang yn hyrddio hon tuag at ochr y cwrt. Sam Jones yn ennill y peniad. O Demery nôl yno ac yn ceisio ryddhau Jasper Payne. Mae e heibio Chubb. Mont Hurford sy'n aros yn y cwrt Cosby. Payne mae e dal i fynd a cael ei dynnu nôl gan Chubb. Ond na medde'r dyfarnwr, wel mae chwaraewyr a rheolwr Llansawel yn ganfryll gyda'r penderfyniad. Y tafliad gan Reynolds, yr ôl-beniad gan Chubb, mae dal yn fyw. Elliot Evans ar peniad mlaen. Yr ôl-beniad unwaith eto gan fil Llansawel ddim cweit yn gallu clirio. Sam Jones tuag at Roscoe sydd ddim. Mae'n syrthio'n garedig Elliot Evans ac am arbediad gan Fuller. A ryw ffordd mae'r bêl yn croesi y linell am gic gornel ond trosedd yn y diwedd medde'r dyfarnwr. Ond am gyfle i Elliot Evans yn syrthio'n garedig iddo fe o fewn y cwrt. Am arbediad acrobatedd yn y diwedd gan y golwr Will Fuller i gadw Llansawel yn y gêm. Dim trosedd ar Reynolds. Walters, y bêl mlaen tuag at Hurford. Hurford yn hollti'r amddiffyn, mae e dal i fynd. Hurford ar ei drod dde ac yn ceisio chramanu ddi i'r gornel isa. Hanner cyfle i Llansawel. Gwaith gwych gan Walters, y bêl mlaen at Hurford a chi'n teiri fod Hurford yn mynd i daro'r targed. Fuller yn canfod Dylan Packer mewn digonedd o le lawr y chwith. Hurford yn troi ddyn. Y bêl mlaen tuag at Walters. A Walters i gornel isa'r hwyd. Am bas gan Corey Hurford. Fe ddath e'n agos rhyw eiliad yn ôl. A Tom Walters sy'n wedi bod ar y cam rhyw 5 munud i roi Llansawel ar y blaen gyda 20 munud yn weddill. Bevan neu Packer yn hytrach. A'r peniad rhydd! Ac mae gôl a Luke Bowen yn sgorio trydedd gôl Llansawel. Mi oedd e'n hollol rhydd ar y postyn pella yna. Packer y bêl lawr yr yslys tuag at Payne. O fil yn fyr a mae'r bêl at Payne. A Bowen! Mae'r bediad gan Alex Lang. Bowen yn edrych am ei ail gôl ers dod ymlaen yn eilydd.